Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иуварс цӕуынц фӕндӕгты хъӕндзинӕдтӕ. Горӕты администрацийы ӕрӕвнӕлдта хӕрзарӕзтадон куыстытӕм. Бӕрӕг цӕуынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ спортивон цӕттӕдзинад. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон радтой дыккаг фӕлварӕн. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Хӕдархайгӕ сфӕлдыстадон конкурсы хайадисджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Алы къухдариуӕггӕнӕджы архайдӕн дӕр аргъ цӕудзӕн йӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар Хъамболты Марат министрӕдты сӕргълӕуджытимӕ йӕ фыццаг фембӕлды рӕстӕджы. Хъамболты Марат ма ӕрсидт хицауады уӕнгтӕм, цӕмӕй активон куысты руаджы не мбӕстӕгты цардуавӕртӕ ивой хуыздӕрырдӕм. Рабадты хайад райста Нӕйсӕн къорд дӕр. Алкӕцы къухдариуӕггӕнӕджы куыстӕн дӕр аргъ цӕудзӕн йӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар министрты кабинетимӕ йӕ фыццаг фембӕлды рӕстӕджы. Налы фембӕлды сӕйраг фарст дӕр уыдзӕн, цы арӕзт ӕрцыд цӕрджыты хӕрзӕбонӕн, хицауады хъуамӕ куса ахӕм адӕм, кӕцытӕ сты эффективон куыст кӕнынхъом ӕмӕ сты конкретон фӕстиуджытӕ ӕвдисынхъом нӕ республикӕйы цӕрджыты хӕрзӕбонӕн, банысан кодта Хъамболты Марат. Хицауады сӕрдар ма банысан кодта, алы фарс кӕй нӕ домы финансон хӕрдзтӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ проблемӕтӕ нӕ цыдысты скъуыддзаг инициативӕтӕ дзы кӕй нӕ уыд, уый аххосагӕн. Дарддӕр афтӕ нал уыдзӕн, домдзынӕн конкретон фарсты скъуыддзаг цӕй аххосагӕн нӕ цӕуы ӕмӕ цы хъӕуы йӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Кӕд ӕмӕ конкретон хъуыды нӕ уа проблемӕ аиуварс кӕныны фӕдыл, уӕд ахӕм къухдариуӕггӕнӕгӕн бынат нӕй хицауады, банысан кодта Хъамболты Марат. Сегодня не заседание правительства, а ознакомительная встреча. Нам нужно обговорить, какие у нас задачи приоритетные, как это будет организовано. Будем исходить из того, как человек работает. Если вы слушали в парламенте небольшое мое выступление, там как раз я говорил, как будем оценивать работу. И главный вопрос, что сделано для людей. Очень много мне пишут, это хорошо, люди активные, люди хотят работать. Но моя задача выбрать тех, которые способны делать дело. Хицауады сӕрдар байхъуыста министрадты бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕм, уый фӕстӕ сын бакодта конкретон хӕслӕвӕрдтӕ. Хицауады алы рабадты дӕр хъуамӕ уа фӕстиуӕг, цы сарӕзтам нӕ адӕмӕн. Уый нын фадат ратдзӕн адӕмы хъуыды ӕмӕ реалон хъуыддӕгтӕ ӕвдисынӕн. Нӕ куысты сӕйраг бындур хъуамӕ суа куыст фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл бавдыстгонд хъуыдытӕ. Критикӕ нымайын хъӕуы тӕссагдзинадыл нӕ, фӕлӕ райрӕзт ӕмӕ ивындзинӕдты фӕрӕзы хуызыл. Нӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрӕм, уыдон хъуамӕ уой амбициозон. Уый фадат ратдзӕн стыр ивындзинӕдтӕн ӕмӕ адӕмы цардуагыл бандавынӕн, банысан кодта Хъамболты Марат. Уыимӕ иумӕ ма хицауады сӕрдар ӕнӕмӕнгыл банымадта хи ресурстыл ӕнцой кӕнын. Мах нӕхӕдӕг хъуамӕ аразӕм нӕ республикӕ, агурӕм, ссарӕм ӕмӕ спайда кӕнӕм мидӕггагон ресурстӕй. Уый нысан кӕны инвестицитӕ ӕрбакӕныныл активон куыст бакӕнын, бынӕттон рауагъдад ӕмӕ цӕрджыты инициативӕтӕн ӕххуыс бакӕнын, балхынцъ кодта йӕ хъуыды Хъамболты Марат. Хъамболты Марат ма банысан кодта, цӕттӕ кӕй у иууыл зындӕр хӕстӕм. Йӕ къухдариуӕгады бын хицауадӕн сой кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр фӕстиуджытыл ӕмӕ алы ӕмбӕстаджы цард дӕр реалон ӕгъдауӕй фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Косты Зӕринӕ Костаида информацион рауагъды абон. Хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ фӕндагон нысӕнттӕ сывӕрын ацы куыстытӕ фӕуыдзысты дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бонты ма аразджытӕ ӕрӕвналдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай территориты хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Горӕт Цхинвалы ӕрывнӕлдтой фӕндагон инфраструктурӕйы реконструкцимӕ, сӕрмагондӕй та дзыхъхъытӕ сраст кӕнын ӕмӕ фӕндӕгты нысӕнттӕ раног кӕнынмӕ. Цалцӕггонд цӕудзысты фӕндӕгтыл цы сӕвзӕргӕ эффекттӕ ис, уыдон иумиагӕй. Кодтам ремонтный куыстытӕ, ямочный ремонт горӕты. Фӕнды нӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ фӕуӕм иууылдӕр. Кусджытӕ кусын чырын, ницы цух не сты, асфальтный заводы скуыста, уый размӕ зын уыди, уымӕн уый раджы сӕ байдыдтаиккам, фӕлӕ асфальтный завод нӕ куыста ма. Куыддӕр асфальтный заводы скуыст, афтӕ мах дӕр байдыдтам. Алчидӕр нын ис, техникӕ дӕр ифтонг стӕм алцӕмӕй дӕр. Горӕты хицӕн рӕтты фӕндаджы цъар ӕнӕхъӕнӕй дӕр ивд цӕуы. Фӕнды ма нӕ ноджы сплошной асфальттӕ дӕр сӕвӕрын дыууӕ ран. Иу ран ис, мӕнӕ стадионмӕ ныххизӕн кӕм ис, ӕндӕр азӕн джийы кусок сӕвӕрдтам, ӕмӕ ис иу хаймаджы баззадис. Нӕ арӕзтӕй, ӕмӕ дӕр саразджыстӕм. Стӕй ма аразджыстӕм Геннадий Джабиева ма Октябрьский кӕм иу кӕнын, уым скъолатӕ дыууӕ корпусы фӕстӕ ис ахизӕн. Ма уый дӕр уавӕры, цӕмӕй школьниктӕ дӕр уыдысӕн ахуыргӕнджытӕ дыууӕ кӕрӕдзимӕ фӕндаг иу кӕны, уый дӕр аразӕм, уый дӕр сплошной асфальтӕй тротуар ясу ме хъуамӕ саразӕм. Цалдӕр уынгыл сног кӕндзысты фӕндаджы нысӕнттӕ. Куыстытӕ бакӕндзысты 2 къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Фӕндӕгтыл нысӕнттӕ ӕвӕрыны хъуыддаджы спайда кӕндзысты термопластикон ӕрмӕгӕй. Уый стӕвд кӕнын, цӕмӕй афтӕмӕй ӕндадзынц асфальты уӕлцъарыл. Термопластик ихсийы рӕгмӕ, фидар у механикон ӕмӕ температурон ивындзинӕдтӕм. Куыддӕр ашы куыстытӕ фӕм, афтӕ ӕрывналджыстӕм, краска балхӕдтам, краска Смоленскӕй ластам. Мӕнӕн разметка дӕр мӕн ашы бунты байдауджыстӕм. Ахӕм участоктӕ нын кӕм ис ӕмӕ нӕ бон у бавналын, уже уыдон ирон райдауджысты аразын мӕн ашы бунты. Иннӕ рӕтты та ямочный ремонт куыддӕр фӕм, афтӕ йӕ сӕрыл сӕмӕй стӕй разметка дӕр аша. Ацы бонты ма ӕрывналдзысты цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмбылаты хӕрзарӕзтадмӕ. Капиталон цалцӕджы фӕлгӕтты ивд ӕрцӕудзысты инженерон коммуникацитӕ, сӕвӕрдзысты ног рухсгӕнӕн прибортӕ. Уый фӕстӕ смонтаж кӕндзысты къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ, бацӕттӕ кӕндзысты фӕндаджы бындур ӕмӕ ӕрывналдзысты асфальтгӕнӕн куыстытӕм. Мӕнӕ ярмаркӕйы сур сыхтӕ ис, уый дӕр байдауджыстӕм ашы бонтӕ, придомовойтӕ иуылдӕр. Уым аразджыстӕм иуылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сты бирӕ азтӕ, мӕ адӕм тынг хатыдысты, куы йӕ базыдтой, райдауджыстӕм йӕ разӕнуат сӕ шинӕн кӕрон нал уыдис. Сӕгӕй дӕр астӕккӕ усы сых у тынг ӕвзӕр. Мӕ мӕнӕ ашы бонты райдауджыстӕм аразын. Ленины уынгыл ма нын ӕртӕ корпус баззадис. Ленины уынгыл мӕ уыдон дӕр райдауджыстӕм ӕртӕ придомовой аразын. Уый дӕр мӕнӕ ӕввахс рӕстӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕртты территоритӕ хӕрзарӕзт цӕудзысты хайгай. Ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕнын цалдӕр уынджы. Куыстытӕм хауынц бордюртӕ раивын, асфальт скӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Хуыздӕр абитуриенттӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Курсантты зонындзинӕдтӕ рафӕлгъауыны нысанӕн уыдонӕн абон уыд дыккаг фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Сӕрмагонд къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ егъау нысаниуӕг ис физикон цӕттӕдзинадӕн дӕр. Абоны фӕлварӕнмӕ йӕ хъус дардта нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл цы курсанттӕ цӕуы, уыдон абон уырыссаг ӕвзагӕй лӕвӕрдтой фӕлварӕн. Диктант фыстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхайы. Фӕлварӕнмӕ сӕ хъус дардтой университеты ахуыргӕнджытӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ ныййарджыты комитеты уӕнгтӕ. Фидӕны курсанттӕн ацы фӕлварӕн у дыккаг. Начало первого испытания до сдачи зачета по физической подготовке абитуриенты проходили определенные этапы. Соответственно, это было сперва медицинское освидетельствование, вот, в последующем было психодиагностическое обследование. По результатам вот этих вот двух этапов мы определили уже даты экзаменов. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуыны сӕйраг фӕлварӕнтӕй иу у физикон цӕттӕдзинады норматив. Фӕлварӕн истой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты физикон хъомылады кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ. Уым дӕр фӕлварӕнмӕ сӕ хъус дардтой исӕн къамисы уӕнгтӕ, мидхъуыддӕгты министрады медико-санитарон хайы дохтыртӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ абитуриентты хӕлӕрттӕ. Экзамены проходят с привлечением компетентных лиц. Это у нас, соответственно, преподаватели Юго-Остинского государственного университета имени Тибилова, вот, по тем направлениям, которые мы сами запрашиваем. Разумеется, это русский язык, история обществознания и, соответственно, физическая подготовка тоже. В этом году, в 2026 году, предусмотрено направление на обучение в различные вузы, такие как Орловский юридический институт имени Лукьянова, Нижегородская академия МВД России, Ростовский юридический институт и Воронежский институт МВД России. Уӕдӕ абитуриентты хсӕн хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Курсанттӕ ахуыр кӕндзысты паддзахады хардзӕй. Сегодня проходит экзамен по русскому языку. Следующие экзамены будут по истории Отечества и по обществознанию. После сдачи этих испытаний, этих экзаменов, приемная комиссия уже будет формировать списки поступивших лиц в высшее образовательное учреждение МВД России. Испытания проходят предельно объективно, предельно прозрачно. Ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ контракттӕм гӕсгӕ курсанттӕ ӕрыздӕхдзысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ службӕ адарддӕр кӕндзысты мидхъуыддӕгты министрады сконды. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуыны фадат нӕ фӕсивӕдӕн фӕзынд 2009 азӕй. Уӕд дыууӕ бӕстӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Бынтӕ, райрӕзт, иудзинад. Ацы егъау проект бацӕттӕ кӕнын нысан у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цымыдистӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ историон-культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй форум ӕрбангом кодта ветеранты цалдӕр фӕлтӕр ӕмӕ байгом уыдзӕн райсом цытджын ӕгъдауӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Абон старт лӕвӕрд ӕрцыд афтӕ хуыйнӕг Ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн сессийы бынтӕ райрӕзт иудзинадӕн. Ацы мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы ветеранты ассоциаци ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлд Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полчы инициативӕйы. Йӕ нысан у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цымыдистӕ бахъахъхъӕны алыварс. Сессийы куысты хайад исынц 100 ветеранӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Сӕйраг нысан Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмты хсӕн историон-культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, афтӕ ма ветерантӕн баххуыс кӕнын ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Как ранее было заявлено нашим президентом Аланом Эдуардовичем Гаглоевым, в республике будет создана Ассоциация ветеранов Отечественной войны и СВО. Председателем ассоциации у нас будет Суслан Кутолов, он кадровый военный Министерства обороны. Вот этот вопрос мы тоже хотим обсудить на данной площадке, потому что наша ассоциация будет параллельно и полнообъемно работать с Ассоциацией ветеранов СВО Российской Федерации. Форум баиу кодта ӕрмӕст цалдӕр фӕлтӕр ветеранты ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты нӕ, фӕлӕ ма фӕстаг 10 аз бынӕттон конфликтыл чи рацыд, уыцы хӕстонты. Очень приятно, что нас позвали. Это мероприятие очень приятно. Не то что участников СВО, но и однозначно защитников СВО. То есть, и особенно это очень приятно. Также вместе нас объединяет и очень это Форумы фыццаг бон райдыдта зонгӕгӕнӕн мадзӕлттӕй, уый фӕстӕ йӕ хайадисджытӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ пленарон рабадтыты фӕлгӕтты. Сӕйраг фарст уыд сӕрмагонд хӕстон операцийы ветераны интеграцион фарстытӕ ӕхсӕнадон царды, афтӕ ма монон хъомыладон фарстытӕ ӕрфидар кӕнын фӕсивӕды хъомыладон системӕйы. Патриотическое воспитание – это бойцы специальной военной операции, ветераны. Они не только воюющие люди, они должны уметь до молодежи доносить любовь к родине и просто понять и донести, что такое долг, что такое ответственность в этом значимом моменте. И как можно больше мероприятий таких будет, так и молодежь будет более хорошо патриотически настроена. Райсом форум гом ӕрцӕудзӕн цытджын ӕгъдауӕй, раныхас дзы кӕндзӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Рухстауӕн сесси нырма ерын райдыдта разӕй йӕ хайадисджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон куыст, алыхуызон лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Программӕйы фӕлгӕтты раныхасгӕнджыты хсӕн уыдзысты Хуссар Ирыстойнаг минӕвӕрттӕ дӕр. Се хсӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан, афтӕ ма фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ. Биазырты Стелла, Туаты Давид, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагондӕй паддзахадон телерадиокомпани Ирӕн. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры фӕндтӕ уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ хыгъдон конференцийы. Йӕ фӕлгӕтты ма рӕстӕгмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд ног къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ сконд. Ветерантӕн ма сӕ зӕрдӕ барухс кодтой фӕндзӕм скъолайы пионертӕ ӕмӕ банысан кодтой истори ӕмӕ фӕлтӕрты бастдзинад бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. За отчетный период очень много мы мероприятий провели. Все праздничные дни мы всегда отмечали. Это и День Победы, это и 28-е, 23-е, это и Зарская трагедия, это Ерецкая, Цигнагарская, 13 коммунаров. СВН сарастав мене дуэра сустенде, хоца фетотне, мерчентер боштесте, со слезами на глазах, конечно, поблагодарили нас. За хузуран это очень трудно собирать этот материал, потому что 108 адаймага ты пронесла через свое сердце. Мы действительно их собирали со слезами на глазах. Дипломтӕ, бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Хӕдархайгӕ сфӕлдыстадон конкурсы хайадисджыты абон схорзӕхджын кодта культурӕйы министрад. Банысан ӕрцыд, кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ алы конкурсант дӕр кӕй равдыста сфӕлдыстады бӕрзонд ӕмвӕзад. Церемони уыд нӕ исӕн къорддӕр. Культурӕйы министрад схорзӕхджын кодта республикон хӕдархайгӕ сфӕлдыстадон конкурсы хайадисджыты. Проекты хайад истой республикӕйы коллективтӕ ӕмӕ ӕххӕстгӕнджытӕ. Се рвылбонон ӕнувыд куысты фӕрцы абон ирон культурӕ цӕры ӕмӕ кусы ӕрмӕстдӕр сценӕтыл нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы дӕрддзӕф районты дӕр. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сфӕлдыстадон коллективтӕн ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц райрӕзынӕн ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад исынӕн. Банысан кӕнинаг у, конкурсы алы хайадисӕг дӕр йӕ кар ӕмӕ цӕттӕдзинадмӕ ӕнӕкӕсгӕ йе сфӕлдыстад кӕй бавдыста аккаг ӕмвӕзадыл, уый тыххӕй. Смотрты фестивальты ахӕм мадзӕлтты хайад куы исой, уӕд размӕ сӕвынч адӕмӕн аивад ӕвдисӕм, ӕмӕ уый у махӕн алкӕмӕн дӕр бӕрӕгбон. Хъуамӕ йыл сахуырӕм, ногӕй нӕ хъуыдытӕ раивӕм ӕмӕ нӕм куысты хуызы ма кӕса, фӕлӕ куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Ныфс мӕ уыдис, ӕмӕ коллективтӕ иууылдӕр ӕнӕрхъӕцӕй кӕй архайдзысты ацы проекты ӕмӕ сӕгӕдӕр афтӕ рауадис. Дипломтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд районты коллективтӕн, хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕн ӕмӕ хицӕн хайадисджытӕн. Кафджыты студийы коллектив ӕмӕ культурӕйы къабазы хицӕн кусджытӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Вокалӕй фыццаг бынат, уый та Арсен Гапико. Просто зӕхкуызӕрттӕ фонограмма уыди. Федтай? Бузныг дын, архайут ӕмӕ уӕ куысты тыххӕй стыр бузныг. Хорзӕхты цытджын церемонийы фӕстӕ Мамиты Григорий фехъусын кодта, ацы конкурс кӕй суыдзӕн ӕрвылазон. Ис ма ноджыдӕр иу конкурс, уым дӕр хайад исдзысты сфӕлдыстадон баиугӕндтӕ. Уыдон аивадуарзджыты рӕгъмӕ рахӕсдзысты сӕ программӕтӕ ӕмӕ сӕ куыстытӕ. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рагъд абон. Не спортсментӕ радон ӕнтыст Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионаты практикон ӕхстӕй нӕ республикӕйы спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы спорты хуыз нӕ бӕстӕйы кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ уӕвынад кӕны, уӕддӕр ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй размӕ цӕуы. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, радон ерысты дӕр Хуссар Ирыстоны спортивон кад бӕрзонд кӕй систысты. Нӕ республикӕйы практикон ӕхсты федерацийы спортсментӕ хайад райстой Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕнгты хсӕн ацы спорты хуызӕй чемпионаты. Хуссар Ирыстоны спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Программӕйы уыд 10 хуызы ӕхстыты фӕлтӕрӕнтӕ. Спортсментӕ милмӕ ӕхсгӕйӕ хъуамӕ равдыстаиккой алы позициты хсӕн тагъд фердӕхты арӕхстдзинад. Нӕхуӕдтӕг-иу цыдыстӕм Кубок России, Чемпионат России выступать кодтам спортсменты хсӕн дӕр, силовикты хсӕн дӕр. Сте уже 2023 годы сывӕллӕттӕ ӕртымбыл кодтам мӕнӕ Танделаты Сосланӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ученик ӕртымбыл кодта ӕмӕ райдыдтам 23 годы сывӕллӕттимӕ кусын. Тӕккӕ ӕртӕ тренерӕй стӕм, Зассеты Игорь ӕмӕ Танделаты Сослан Елдзартӕй Нударт. Саджыхъӕуы нӕ фӕхуыдтой первенство Северной Осетии шыдис, хатчы райстам, авд ученика акодтам, хорз ӕнтыстытӕ равдыстой. Бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды Элборты Аланӕн, кӕсы у Уӕрӕсе председатель Федерации практической стрельбы. Мӕнӕн мӕн ашран оборудование дӕр адонын фӕкастис нӕм Элборты Алан, сӕмӕй Южный Осетияйы дӕр развиваться кӕна практический стрельба. Оборудование у на 700 тысяч рублей афтӕ. Ацы секци байгом 2023 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ республикӕйы практикон ӕхсты спорт цӕуы размӕ, банысан кодта федерацийы сӕрдар Елдзарты Нудар. Ныридӕгӕн ацы спортӕй архайынц дыууын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары спортсментӕ. Сӕ нымӕц бирӕ фылдӕр уыдаид, фӕлӕ сын, хъыгагӕн, нӕй сӕхи бӕстыхай. Тренировкӕтӕ сын уагъд фӕцӕуынц медицинон ахуыргӕнӕндоны хатӕнтӕй сӕ иуы. Йӕхинтысты та ныддис, афтӕ зӕгъӕм, райстон фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат иу зачеты ӕмӕ ӕртыккаг бынат иннӕ зачеты. Уый ерыстӕм ӕхсӕдта кодтам ӕртӕ азы бӕрц. Ис нын спонсортӕ. Фарон уыдыстӕм первенство России Санкт-Петербургы ӕмӕ нын чидӕртӕ ӕхсӕвӕрдтой, цӕмӕй фӕндаггагӕн, цӕмӕй уырдӕм бахӕццӕ. Фӕлӕ уӕйттӕм амонын ис спонсортӕ, там стрелковый клубтӕ Санкт-Петербургы именно сӕ фарсы бакодтам ацы секцийӕ, сӕ фарсы ис мигӕнӕнтӕ, оборудование. Évente махсадта кӕнӕм дӕр ерыстӕм мӕ кӕрон Мӕскуыйы ӕз секциявашан ӕртӕ нӕ силовой структурӕтӕм нӕ сӕвджӕм, фӕлӕ для себя тынгӕй уарзынмӕ сӕвджӕн дарддӕр дӕр. Кӕд ӕмӕ сын сӕхи бӕстыхай нӕй, уӕддӕр сӕ уый нӕ хъыгдары хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын. Ныр дӕр та Уӕрӕсейы чемпионатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты хуыздӕр ӕхсджытӕй цыппар: Танделаты Барсӕг, Бесаты Сослан, Лалыты Анжеликӕ ӕмӕ Къӕбулты Валерия. Уыдон активонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны кад бахъахъхъӕнынмӕ. Тедеты Роза, Уыдтаты Алена, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.